Mae'n gêm dyngedfennol yn y ras am y bencampwriaeth. Buddugoliaeth i Wrecsam a bydd y bencampwriaeth o fewn gafel. Colli a bydd y cyfan yn nwylo Caerdydd. Dyma Lily Mae Jones codi ffen y croesiad i fewn i'r cwrt bach. A'r peniad yn rhydd gan Eifa Suckley. Ac mae Wrecsam ar y blaen wedi 23 o funudau. Y gôl geidwad Amelia Falkins yn penderfynu peidio dod amdani. Ac mae'n dasg hawdd i Eifa Suckley. Chloe Chivers yn bwydo Trivert allan ar y chwith. Trivert y croesiad at y postyn bella. Stacey John yn cyrraedd. Liz Craven yno, ond oedd hi'n rhy boeth i Craven. Ac mae Abertawe yn gyfartal. Dim ond 2 funud ar ôl i'r Wrecsam fynd ar y blaen. Stacey John yn taro i 8fed gôl gyngrair y tymor yma. Faye Knox. Knox ymlaen at Katie Barker. Barker yn troi ac yn bwydo Eifa Suckley, dydy ddim yn cam sefyll. Suckley am ei hael ac i roi Wrecsam yn ôl ar y blaen. 35 o funudau wedi chwarae. Wrecsam yn curo'r trap cam sefyll. Mi oedd hi'n agos, ond oedd hi'n bas wych gan Barker a Suckley yn gorffen yn daclus. Lily Mae Jones yn rhoi Sammy Wyn ar ei phengliniau. A dyma Faye Knox. Knox yn torri tu fewn trwy'r amddiffynwyr, yn tanio ac yn curo Amelia Falkins. Mae'n gôl hyfryd gan Faye Knox. A nid am y tro cyntaf tymor yma, mae Knox yn sgorio gôl wych o di allan y cwrt. Ac mae'n 2-1 i Wrecsam. Dim pwysau o gwbl ar Phoebe Davies. A'r bas Letraws yn dod o hyd i Faye Knox. Knox i fewn i'r cwrt ac i gefn y rhwyd. Mae'n 4edd i Wrecsam. 19fed gôl Faye Knox ym mhob cystadleuaeth y tymor yma. Davies yn cael gormod o amser. Knox yn gwneud y gweddill. Faye Knox di sgorio 2 gôl yn barod. Mae'n mwynhau hun heno. A'r bas yn hyfryd at Katie Barker sydd wedi mesur yr hediad yn berffaith. Heibio'r gôl geidwad. Mae'n 5ed i Wrecsam. 20fed gôl gyngrair Katie Barker y tymor yma. Yn dangos i chyflymder. Yr hediad yn wych. Mae ar ben bellach. Abertawe 1, Wrecsam 5. Maria Francis Jones ar arwydd, ond mae'n syth at y golwr. Mae Falkins di gwneud smonach o honna. A dyma Jodie Battle ar draws wyneb y gôl. Maria Mahmood oedd yno i basio'r bêl i'r rhwyd wag. 2 funud sy'n weddill yma. Rhaid gofyn cwestiynau am y golwr yn fanna, yn penderfynu peidio dal i gafel yn y bêl. A Mahmood yn sgorio gôl gyntaf ers mis Rhagfyr. Battle y capten yn clirio. Dyma Rosie Hughes fydde hi wrth i bodd. Yn cael ei henw ar y sgorfwrdd yn y munudau ola yma. Ond mae'n oedi yn disgwyl y cymorth. Hughes yn ôl at Maria Mahmood. Mahmood yn ergydio bellter. Mae'n taro'r postyn. Barker ddim yn cam sefyll. Y 7fed i Wrecsam. Am ddatganiad gan y dreigiau cyn herio Caerdydd i Sul. Buddugoliaeth ar y cae ras y penwythnos yma a bydd Wrecsam yn cael ei coroni'n bencampwyr y Brif Adran am y tro cyntaf erioed.